Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, Ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили апартиа Ақырҭуа Гәыхтәы Адемократиатә Қырҭтәыла напхгаҩы инапынҵақәа шьҭеиҵеит, апартиа дахагылеит Бидзина Иванишвили. Гьаргь Квирикашвили атәы ааицҳаит Ақырҭуа Гәыхтәы аофис аҿы апартиа анапхгареи апарламент аиҳара алахәылацәеи рҟны аиԥылара ашьҭахь. Гьаргь Квирикашвили иҳәамҭала, уи Бидзина Иванишвили апартиа ахантәаҩра идигалан, Иванишвили дақәшаҳаҭхеит. Гьаргь Квирикашвили апартиа ахантәаҩыс далхрит 2016 шықәса лаҵара 14 рзы Ақырҭуа Гәыхтәы Адемократиатә Қырҭтәыла аизараҿы. Аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили иҳәамҭала, Бидзина Иванишвили апартиа ахантәаҩыс иҟаҵара иазкны ирыдыркылаз аӡбара атәыла аполитикатә ԥсҭазаара ибзианы ианыԥшуеит. Абрифинг аҿы Квирикашвили ишиҳәаз ала, арҭ амшқәа рзы апартиа аполитхеилак аилатәара мҩаԥысуеит. Аԥыза-министр ишазгәеиҭаз ала, ажәлар анапхгаратә партиа аҩныҵҟа имҩаԥысуа апроцессқәа ирызҿлымҳауп. Ҳара анапхгара змоу апартиа аҳасабала атәылеи ажәлари рҿаԥхьа аҭакԥхықәра ду ҳадуп. Иахьазы ҳҳәынҭқарреи аҿиара зламҩаԥысуа ала апартиа иаҳа ирӷәӷәатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Апартиа аҩныҵҟа имҩаԥысуа адемократиатә процессқәа ҵак ду рымоуп, аха уи аамҭазы аҩныҵҟатәи иара убас адәныҟатәи ахырхарҭала ҳполитикатә хәаԥшырақәа еиԥшуп. Анапхгаратә мчы аҳасабала ахадаратә ҵакы змоу азҵаарақәа рҿы ҳҳәатәы еиқәшәазароуп. Ишыжәдыруа ала, Бидзина Иванишвили иуадаҩӡоу аамҭазы апартиа ҿыц еиҿикааит. Ари апартиа зҭак дуӡӡоу ароль нанагӡеит атәыла аҿиара апроцесс аҿы. Сареи ҳгәыԥ алахәылацәеи ҳахьӡала апартиа ахантәаҩра идызгалеит Бидзина Иванишвили, уи дақәшаҳаҭхаз даараӡа сеигәырӷьеит. Апартиа ахантәаҩы иаҳасабала ҳпартиа ҳаԥхьаҟа аҿиареи алҵшәареи апроцесс рзы адинамика ҿыц аиуеит, иҳәеит Гьаргь Квирикашвили. Ииаша аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ицхырааҩ Қырҭтәыла даҭаауеит. Абри еиԥш адырра аланартәеит аҳәынтә департамент Европа-Евразиа азҵаарақәа рзы ииаш аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ицхырааҩ Уес Митчелл Қырҭтәыла иауа амчыбжь азы даауеит. Брюссель имҩаԥысуа НАТО адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа реиԥылара ашьҭахь Митчелл Қырҭтәыла даҭаауеит. Уи НАТО Қырҭтәыла афорум аҿы дықәгылоит. Иара убас деиԥылоит Қырҭтәыла аиҳабыреи атәылауаҩреи ҭуаажәлари рхаҭарнакцәа. Уес Митчелл аиԥылара мҩаԥигоит ииаш ахәаахәҭратә палата рхаҭарнакцәа рҟны. Ииаш ахьӡала Евроатлантикатәи институтқәа рахь аинтеграциа иазку Қырҭтәыла агәазыҳәара дшадгыло иазгәеиҭеит. Иануп ииаш аҳәынҭқарратә департамент аланартәаз аҳәамҭа аҿы. Митчелл ивизит арыцхә макьана идырым, аха иларҵәаз адыррақәа рыла Қырҭтәыла ашьҭахь уи лаҵара акы-хԥа рзы Украина ддәықәлоит. Иахьа Брюссель НАТО иалоу атәылақәа рыдәныҟатәи усқәа рминистрцәа еизеит. Аминистериал аҿы адипломатцәа Алианс иаарту ашәқәа рполитика иахцәажәеит, аспирант тәылақәа ирымоу апрогресс ахәшьара арҭеит. НАТО иалоу атәылақәа Қырҭтәылеи Босниа-Герцеговинеи Македониеи ирызку азҵаара иахцәажәоит. Аспирант тәылақәа рсиа Украинагьы иалоуп, аха Украина азҵаара мшаԥы имҩаԥысуа аминистериал амш аусхәаԥштә иалам. Аспирант тәылақәа ҳасабырба ахәшьара аиҭеит маӡаныҟәгаҩ хада иҷыдоу ихаҭарнак. Иахьатәи аиԥылара ԥхынгәы имҩаԥысраны иҟоу НАТО асаммит аҽазыҟаҵаратә етап ауп. НАТО амаӡаныҟәгаҩ хада ихаҭарнак ҷыда иҟаиҵаз аҳәамҭала, асаммит ахь Қырҭтәыла ааԥхьоуп. Ԥхынгәы имҩаԥысраны иҟоу асаммит аҳәаақәа ирҭагӡаны НАТО Қырҭтәыла акомиссиа аилатәара мҩаԥгахоит. Акомиссиа аилатәара аҩаӡара ҳарак аҿы шымҩаԥгахо агәра згоит, сгәы шаанаго ала, Қырҭтәыла иамоу апрогресс ахәшьара аҭатәуп. Бухаресттәи асаммит ашьҭахь 10 шықәса ҵит, ари асимволтә ҵакгьы амоуп. Апрогресс ахәшьара аҭатәуп, аусеицура аенергиа ҿыц аҭатәуп. Қырҭтәыла амҩа аиаша шалнахыз иазгәаҭатәуп, ари амеханизмқәа рхархәара мҩоуп. Аӡбара адгылара аамҭа хымԥада аауеит, иҳәеит Џьеимс Апатураи. Анаклиа Ганмухури сынтәатәи акурорттә сезон аан ахырхарҭақәа рацәа рыла еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит. Гыртәыла хыхьтәи Шәантәыла агубернатор Леван Шониа ари атәы аицҳаит Black Sea Arena аменеджмент адиректор даниԥылоз. Агубернатор ишиҳәаз ала, акурорт Анаклиа Ганмухури атуристцәа иргәаԥхаша ԥсшьарҭа ҭыԥны иҟалоит. Аелектронтә музыка ауикендқәа рыдагьы асасцәа ирыдыргалоит еиуеиԥшым агәҿыхратәи аспорттәи уснагӡатәқәа. ЮСАИД-и ҳареи асасцәа рзы аҩнқәа ҳармазеихьеит, асезон ҿыц азы ҳаиқәшәоуп, иҳәеит Леван Шониа. Black Sea Arena адиректор Анна Кавлелишвили ишылҳәаз ала, Чикинджорджи азы Гыртәыла акрызҵазкуа регионуп. Анаклиа Ганмухури амчхара ду амоуп атуризм аганахьала Қырҭтәыла аӡыргаразы. Убри азоуп Black Sea Arena аменеджмент апрофессионалцәа рыцырхрааны иаҭахыз зегь зыҟарҵа 2010 шықәса аԥхынразы Анаклиа иаҳа атуристцәа аднаԥхьаларц. Аекономика аминистр Дмитри Кумсишвили ишазгәеиҭаз ала, 2016 шықәса инаркны кыр шықәсатәи адгылара апрограмма иалагоит. Уи абзоурала Анаклиа афестиваль ҿыц еиҿаҳкаар ҳалшоит, илҳәеит Анна Кавлелишвили. Уи адагьы, ЮСАИД апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, атуризми абизнеси рҿиара мзызла сынтәа Анаклиа имҩаԥысуеит афестиваль Анаклиоба. Анаклиатәи иҵаулоу абаӷәазеи аҿиара азонеи аҵак ду амоуп Қырҭтәыла аҿиара мацараз акәымкәа, инеизакны арегион аҿиаразгьы. Ҳара ҳалаҽхәаны иаҳҳәар ҳалшоит идуӡӡоу америкатә ҩеилахәырак ари апроект ишалахәу, илҳәеит Қырҭтәыла иҟоу Америка ацҳаражәҳәаҩ инапынҵақәа назыгӡо Елизабет Руц Анаклиа даныҟаз. Иахьа уи Америкатә жәларбжьаратә аҿиара агентра апроектқәа ашәышықәса аҳасабтәқәеи аҭынчра акорпуси ахаҭарнакцәа дрыцны Анаклиатәи абаӷәаза аргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа гәалҭеит. Ацҳаражәҳәара ахаҭарнакцәа ирԥылеит Анаклиа аҿиара аконсорциум ашьаҭакыҩцәа Мамука Хазараӡеи Курт Конти, аилахәыра агенералтә директор Леван Ахвледиани. Уажәазы Анаклиа аргыларатә усурақәа актәи ретап мҩаԥысуеит. Анаклиа аҿиара аконсорциум агенералтә директор Леван Ахвледиани ишиҳәаз ала, 201 километр аура зауа аканал ажра иаҿуп. Уаҟа еизыргароуп аҵакыра дгьыл аҿы иҟоу аӡы зегьы. Иара убас аҵакыра дгьыл арыцқьара ҳаҿуп, актәи аетап рашәара анҵәамҭаз ихыркәшахоит. Ԥхынгәы азы арҵауларатә усурақәа ҳалагоит. Ари апроцесс иалагӡаны амшын аҵан аҟынтә 401 миллион акубтә метр ҭыганы 110 гектар аҵакыра дгьыл иақәҳԥсоит, иҳәеит Леван Ахвледиани. Уи иажәақәа рыла, аргыларатә усурақәа хышықәса инагӡахоит. Актәи аӷба Анаклиатәи абаӷәаза иҭалоит 2030 шықәсазы. Аофициалтә информациа инақәыршәаны, Анаклиатәи иҵаулоу абаӷәаза Қырҭтәыла иалагоу зегь реиҳа идуу америкатә инвестициақәа иреиуоуп. Апроект иалахәуп идуӡӡоу америкатә ҩеилахәырак. Анаклиа аҿиара аконсорциум ашьаҭакыҩцәа иреиуоу Conti International инаваргыланы, 2017 шықәсазы Анаклиатәи апроект иалалеит адунеи идуӡӡоу атерминал оператор, америкатә еилахәыра CCI Marine. Абаӷәаза аҵакыра дгьыл анылба, Қырҭтәыла иҟоу Америка ацҳаражәҳәаҩ инапынҵақәа рынагӡаҩ Елизабет Руд аҭынчра акорпус ахаҭарнакцәа дрыцны, Анаклиа аҭыԥантәи ауааԥсыра ирзымҩаԥыргоз англыз бызшәа аурок ашҟа днеит. Англыз бызшәа аурокқәа мҩаԥысуеит Анаклиа аҿиара аконсорциум апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аус аҿы ирыцхраауеит аҭынчра акорпус Қырҭтәыла. Анаклиатәи иҵаулоу абаӷәаза аргылара иалагеит ԥхынгәын 24 рзы. Аофициалтә информациа инақәыршәаны, абаӷәаза аргылареи аҿиареи мҩаԥысуеит жәфазак рыла. Инеизакны апроект 201 миллиарда доллар иаԥсоуп. Адунеи аҿы. Ким Чен Ин Аладатәи Кореиа даҭааит. Ким Чен Ин 1953 шықәсазы иҟаз Кореиатәи аибашьра ашьҭахь адгьылбжьаха аиқәшәараҿы ҳәа дахысны Аладатәи Кореиа иаҭааз раԥхьаӡатәи аҩада кореиатәи лидер иоуп. Аҳәааҿ уи Аладатәи Кореиа ахада Мун Џье Ин диԥылеит. Асаммит иалагаанӡа Ким Чен Ин иҟаиҵаз аҳәамҭала аиҩызаратә аиҿцәажәарақәа шымҩаԥысуа дгәыӷуеит. Аҭоурыхтә аиԥылараҿы агәыцәтә абџьар ааглыхра аанкылара иазку Аҩадатәи Кореиа аӡбара иахәаԥшит. Ҳахьеиԥылаз даараӡа сеигәырӷьоит, иҳәеит Аладатәи Кореиа алидер. Алидерцәа реицәажәарақәа ахьымҩаԥырго адемилитаризациа азонаҿы иҟоу аҭынчратә наҟны Ким Чен Ин асасцәа рышәҟәы ианиҵеит. Ари аҭоурыхтә алагамҭоуп, иҿыцу аҭынчратә ера алагоит. Аҩадатәи Аладатәи Кореиа алидерцәа атомтә демилитаризациа назы иазкны еиқәшаҳаҭхеит. Ким Чен Ини Мун Џье Ини реиԥылара ашьҭахь ишеилкаахаз ала, ҳазну ашықәс анҵәамҭазы Кореиа аибашьра аформалтә хыркәшаратәы аҳәамҭа ҟаҵаны аганқәа аҭынчратә еиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит. Адемилитаризациатә зонаҿы 30 минуҭ инагӡахаз аиԥылара ашьҭахь аганқәа еицрыдыркылаз адекларациа ишану ала, Кореиатәи адгьылбжьахаҿ аибашьра ҟалом, аҭынчратә еира ҿыц иалагеит. Аҩадатәи Аладатәи Кореиа рыбжьара аибашьра хыркәшан 1953 шықәсазы, аха уи ашьҭахь аҭынчратә аиқәшаҳаҭра рыбжьарымҵацызт. Аладатәи Аҩадахьтәи Кореиа асаммит мшаԥы 27 рзы иалагеит. Аҳәаа иаԥну Пханмунџьом ақыҭаҿы еиԥылеит Аладатәи Кореиа ахада Мун Џье Ини Аҩадатәи Кореиа алидер Ким Чен Ини. Ким Чен Ин диватәан иаҳәшьа гәакьа Ким Йо Џон, уи уаанӡагьы Аладатәи Кореиа днеихьан аӡынтә Олимпиадазы. Аҭоурых ҵакы змаз ахҭыс ишиашоу аефирала ицон. Аҩадатәи Кореиа алидер Аладатәи Кореиа ашҟа иааигеит еицырдыруа Ԥхьениантәи ахаџьа, асаммит аан ахада Мун Џье Ин агьама иирбарц азы. Аханатә алидерцәа рҩыџьагьы дара-дара рҵакыратә дгьылқәа рҿы иҟан. Аха нас Ким Чен Ин Мун Џье Ин ихатә ҵакыратә дгьыл ашҟа днаиԥхьан, аҩадатәи ахәҭа ашҟа ииасит. Анаҩс рҩыџьагьы Аладатәи Кореиа ашҟа инеит. Аҩадатәи Кореиа алидер ауааԥсыра реимадара дшақәшаҳаҭу ааицҳаит. Аҳәаа цәаҳәа усҟак ҵак амам, ауаа рацәа ари аҳәаа ахысра иалагар, аҳәаа зынӡаскгьы иқәаҳгар ҟалоит, иҳәеит Ким Чен Ин. Браво, Трамп, ҳаԥхьаҟагьы убас инагӡала. Еиду Америкатәи Аштатқәа аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ҿыц Майкл Помпео иахьа Бриусель изыԥшуп. Иаша Асенат мшаԥы 26 рзы Помпео ари аҭыԥ ахь дшьақәдырӷәӷәеит. Помпео Бельгиаҟа ддәықәлоит, уи ихы алаирхәеит НАТО адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа реиԥылара. Аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ Бриусель дцаанӡа авизит иазку аӡбара идикылеит. Ари аинформациа шьақәдырӷәӷәеит НАТО иҟоу ииаша амиссиа ахаҭарнакцәа. Майк Помпео НАТО амаӡаныҟәгаҩ хадеи адәныҟатәи аусқәа рминистрцәеи. Майк Помпео НАТО амаӡаныҟәгаҩ хадеи адәныҟатәи аусқәа рминистрцәеи дырԥылоит. Аиԥылараҿы иахцәажәоуп ԥхынгәы имҩаԥысран иҟоу асаммит иаарту ашәқәа рполитикеи Афганистани Урыстәылеи ирызку азҵаарақәа. Бельгиантә ииаша аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ҿыц ааигәа мрагыларахь ддәықәлоит. НАТО аштаб ҩны аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ҿыц ивизит азы рҽазыҟарҵоит, Майк Помпео ипатреҭгьы кнарҳахьеит. Ереван иахьа аҿагыларатә акциа мҩаԥысуам. Аоппозициа алидер Никол Пашиниан асааҭ 18 рзы Гьумри ақалақь аҿы акциа мҩаԥигеит. Аоппозициа рлидер мшаԥы 28 рзы аҿагыларатә акциа Ванаӡор аҟны мҩаԥигоит. Зцәа еиқәу аԥсуаа изусҭцәадаз? Кәыдры аӡалаларҭаҿы Аӡҩыбжьа ақыҭа инхон зцәа еиқәаз, Африка ауаа иреиԥшыз ауааԥсыра. Урҭ рцәа ԥштәыла мацара акәын аԥсуаа излареиԥшымыз, егьи абжьарахьала рыԥсҭазаашьа, рцәажәашьа, ркультура уҳәа зегь рыла еиԥшын. Аԥсуа хыҵхырҭақәа рҿы урҭ афра-аԥсуаа ҳәа ирышьҭоуп. Аԥсуа ҭҵааҩцәа рдыррақәа инрықәыршәаны, урҭ акәымжәи акабеи ныҟәыргон, адгьыл аарыхра рнапы алакын, аԥсышәала еицәажәон. Кәыдры аӡиас иаԥну ақыҭақәа ирықәынхоз ауааԥсыра реиҳара аԥсылманцәан, аха ақьырсианцәеи аиудеицәагьы рылан. Зцәа еиқәаз ауаа Кәыдры аӡалаларҭа иаԥну ақыҭақәа рахь ишԥананага? Аԥсуа ҭҵааҩцәа ари азҵаара иазкны еиуеиԥшым аверсиақәа ирылацәажәоит. Аԥсуа ҭыжьымҭақәа ирну адыррақәа инрықәыршәаны, аҭоурыхҭҵааҩцәа рыхәҭак ргәы ишаанаго ала, 17-тәи ашәышықәсазы аԥсуа ҭауадцәа арҭ ауаа атәцәа раҳасабала иаахәаны ацитрус ааӡарҭаҿ аус ддыруарц азы Аԥсныҟа иааргеит. Егьи аверсиа инақәыршәаны, Аԥсны агаҿа иӡааҟәрылеит Османтәи аимпериа ашҟа зцәа еиқәаз атәцәа мҩанызгоз аӷба. Атәцәа рыхәҭак амшын иагеит, егьырҭ иццаны аҟәаранӡа инеиз еиқәхан, уаҵәҟьа анхара иалагеит. Даҽа версиакгьы ыҟоуп, уи инақәыршәаны, Африкаҟа ныҟәара ицаз Нарҭаа шьҭахьҟа ианыхынҳәуаз зцәа еиқәаз ауаа рыманы иааит. Аҭоурыхҭҵааҩцәақәак ргәаанагарала, зцәа еиқәаз ауаа роуп ҟьалӷьаа зхылҵыз. Аԥсуа ҭҵааҩцәа рверсиақәа дрықәшаҳаҭым ақырҭуа етнолог Нугзар Анҭелава. Уи игәаанагарала, арҭ ауаа изакәызаалак акала ҟьалӷьааи Нарҭааи ирыдҳәалам. Усҟак ирацәам зцәа еиқәаз гәыԥҩык аԥсуаа Аԥсны инанагеит 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз. Нарҭаа репос аҿы урҭ рыӡбахәгьы рҳәом, иҳаиҳәеит Нугзар Анҭелава. Жәыргьыҭтәи аҭоурыхҭҵааҩы Авто Тордиа ҳиазҵааит иахьазы Аԥсны зцәа еиқәу ауаа нхома ҳәа. Уи ишҳаиҳәаз ала, иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аекспедициа анымҩаԥыргоз зцәа еиқәаз хаҵак диԥылеит, уи агыршәала дцәажәон. Урҭ абаш рыжәлоуп, ҳтрадициақәа ныҟәыргоит, аԥсышәалеи агыршәалеи еицәажәоит, иҳәеит Авто Тордиа. Аԥснытәи Автономтә Республика аиҳабыраҿы ишҳарҳәаз ала, 2008 шықәсатәи адыррақәа инрықәыршәаны, Кәыдры иаԥну ақыҭақәа рҿы зцәа еиқәу ауаа рыҟазаара иазку аинформациа шьақәырӷәӷәам. Аха Аԥсуа аҳәынҭқарратә университет аҿы иахьагьы алекциақәа ирыԥхьо аҭоурыхҭҵааҩы Гьаргь Анчабаӡе ишиҳәаз ала, зцәа еиқәу ауаа рхылҵ иахьагьы Аԥсны инхоит. Аха урҭ убасала аҭыԥантәи ауааԥсыра ирылаҵәоуп, африкатә ԥшра рнубаалом. Зцәа еиқәу аԥсуа хаҵа дахьаарԥшуа афотоҭыхымҭа иҟоуп, уи Кавказ ашьхаруаа рыла еиҿкааз абнатә дивизиа далан. Ари арратә ҟәша Урыстәылатәи ар иаҵанакуан, актәи адунеитә еибашьра иалахәын. Иахьазы рҽеиҭаркит ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсуааи дареи убас еилаҵәаны инхоит, ацәа ԥштәала еилухратәгьы ыҟам, иҳәеит Гьаргь Анчабаӡе. иҟаиҵеит иара. Зинеиаԥш ибо издыруеит сыгәра га бара, уа. Уарадара, уарадара, уарада, уасарадара, уарадара, уарадара, уарада, уасарадара. Игор Хәарцкиа, ажәеинраалақәа, «Сымшқәа». Абри аӡхықәаҿ ҩаԥхьа цәаарак збоит имҩашьо, еиқәтәара ақәым ахьхьа-хьхьа, аӡы шцац имҩасуеит, аӡиас рхы ахәмаруеит, избоит, аҵа хызҩо ахаҳәқәа махәык агага зазоит, ԥша ласк уа иахьасуа, зны иџьоуҳарха инеиҵаԥсо, ихәмаруеит амра шәахәала, ахаҳәқәа аҵан имҵысӡо, хәыцрак иаҵоуп рхала, аӡиас шцац иласӡа ицоит, ахаҳәқәа рҭыԥ иахыҵуам, урҭ роуп ацқьара еиқәзырхо, быжьхаҳә схәыцра иалҵуам, еишьҭоу сымшқәа иццакны, риашьа сархәыцуеит, ихәашьыргьы зны ицқьахап, быжь-гәыӷрак ианырхысуа. Шьхатәылан, сцон агәаҩа сҭаланы, ашьац ԥшқа қашәқашәон, ашьха ԥҭала иҭалаҳан, амра шьҭа иҭашәон. Са сзаҵәын шьхатәылаҿы рҩашк абжьы хаагон, ашьха са саҿалаанӡа абас сгәы сырӷәӷәон. Ахраҿы исықәхәларгьы, амза сзыԥҟалап, ашәак ма иԥсҿыхганы ԥсаатәк исзаҳәалап, аха снымхарц ҩызада рҩашын ашәа зҳәоз, сызаҵәра аасымздаз, исыцны лада ицоз. Аҭынчра амч, ахрахь ҿысҭуан ихарахаз, мчык иагозшәа ишьҭԥааны, бахәреи цаҟьеи ирныԥаны, сыбжьы ихалоз иԥырны, иџьеишьарын изаҳаз, ихыҭҟьаран уи сыбжьы, уаҩ дахьымнеиуа иннагаз, ахра ҿымҭра изаахаз, акҭак саҳаит дыдраҵас, дарбан, дарбан ҳа ҳазшьыз, ахреи сыбжьи ирыбжьыԥсааз, ахаҳәқәа ҭалон ибганы, аҭынчра ишакыз еибаркны, сыҟоуп уажәы агәра ганы, издырит аҿымҭрагьы зыԥсаз. Аԥшӡара, адунеи зтәугьы сара соуп, ари хақәиҭроуп, иаасыкәыршаз зегь ԥшӡоуп, еилкаауп ргәы иҭоу, иҟам инхаз ҳәа абра хазы, рыбжьқәа еицыло, рызегь шеиуа инхаразы ашәак еицырҳәоит, ара зегь ҿыцуп сара сзы, ара зегь ссируп, аха ихьаазго уажәазы абарҭқәа зегь сцәыӡроуп. Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Қырҭтәыла аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили апартиа Ақырҭуа Гәыхтәы адемократиатә Қырҭтәыла напхгаҩы инапынҵақәа шьҭеиҵеит, апартиа дахагылеит Бидзина Иванишвили. Гьаргь Квирикашвили атәы ааицҳаит Ақырҭуа Гәыхтәы аофис аҿы апартиа анапхгареи апарламент аиҳара алахәылацәеи рҟны аиԥылара ашьҭахь. Гьаргь Квирикашвили иҳәамҭала, уи Бидзина Иванишвили апартиа ахантәаҩра идигалан, Иванишвили дақәшаҳаҭхеит. Гьаргь Квирикашвили апартиа ахантәаҩыс далхрит 2016 шықәса лаҵара 14 рзы Ақырҭуа Гәыхтәы адемократиатә Қырҭтәыла аизараҿы. Аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили иҳәамҭала, Бидзина Иванишвили апартиа ахантәаҩыс иҟаҵара иазкны ирыдыркылаз аӡбара атәыла аполитикатә ԥсҭазаара ибзианы ианыԥшуеит. Абрифинг аҿы Квирикашвили ишиҳәаз ала, арҭ амшқәа рзы апартиа аполитхеилак аилатәара мҩаԥысуеит. Аԥыза-министр ишазгәеиҭаз ала, ажәлар анапхгаратә партиа аҩныҵҟа имҩаԥысуа апроцессқәа ирызҿлымҳауп. Ҳара анапхгара змоу апартиа аҳасабала атәылеи ажәлари рҿаԥхьа аҭакԥхықәра ду ҳадуп. Иахьазы ҳҳәынҭқарреи аҿиара зламҩаԥысуа ала апартиа иаҳа ирӷәӷәатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Апартиа аҩныҵҟа имҩаԥысуа адемократиатә процессқәа ҵак ду рымоуп, аха уи аамҭазы аҩныҵҟатәи иара убас адәныҟатәи ахырхарҭала ҳполитикатә хәаԥшырақәа еиԥшуп. Анапхгаратә мчы аҳасабала ахадаратә ҵакы змоу азҵаарақәа рҿы ҳҳәатәы еиқәшәазароуп. Ишыжәдыруа ала, Бидзина Иванишвили иуадаҩӡоу аамҭазы апартиа ҿыц еиҿикааит. Ари апартиа зҭак дуӡӡоу ароль нанагӡеит атәыла аҿиара апроцесс аҿы. Сареи ҳгәыԥ алахәылацәеи ҳахьӡала апартиа ахантәаҩра идызгалеит Бидзина Иванишвили, уи дақәшаҳаҭхаз даараӡа сеигәырӷьеит. Апартиа ахантәаҩы иаҳасабала ҳпартиа ҳаԥхьаҟа аҿиареи алҵшәареи апроцесс рзы адинамика ҿыц аиуеит, иҳәеит Гьаргь Квирикашвили. Ииаша аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ицхырааҩ Қырҭтәыла даҭаауеит. Абри еиԥш адырра аланартәеит аҳәынтә департамент Европа-Евразиа азҵаарақәа рзы ииаш аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ицхырааҩ Уес Митчелл Қырҭтәыла иауа амчыбжь азы даауеит. Брюссель имҩаԥысуа НАТО адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа реиԥылара ашьҭахь Митчелл Қырҭтәыла даҭаауеит. Уи НАТО Қырҭтәыла афорум аҿы дықәгылоит. Иара убас деиԥылоит Қырҭтәыла аиҳабыреи атәылауаҩреи ҭуаажәлари рхаҭарнакцәа. Уес Митчелл аиԥылара мҩаԥигоит ииаш ахәаахәҭратә палата рхаҭарнакцәа рҟны. Ииаш ахьӡала Евроатлантикатәи институтқәа рахь аинтеграциа иазку Қырҭтәыла агәазыҳәара дшадгыло иазгәеиҭеит. Иануп ииаш аҳәынҭқарратә департамент аланартәаз аҳәамҭа аҿы. Митчелл ивизит арыцхә макьана идырым, аха иларҵәаз адыррақәа рыла Қырҭтәыла ашьҭахь уи лаҵара акы-хԥа рзы Украина ддәықәлоит. Иахьа Брюссель НАТО иалоу атәылақәа рыдәныҟатәи усқәа рминистрцәа еизеит. Аминистериал аҿы адипломатцәа Алианс иаарту ашәқәа рполитика иахцәажәеит, аспирант тәылақәа ирымоу апрогресс ахәшьара арҭеит. НАТО иалоу атәылақәа Қырҭтәылеи Босниа Герцеговинеи Македониеи ирызку азҵаара иахцәажәоит. Аспирант тәылақәа рсиа Украинагьы иалоуп, аха Украина азҵаара мшаԥы имҩаԥысуа аминистериал амш аусхәаԥштәы иалам. Аспирант тәылақәа ҳасабырба ахәшьара аиҭеит маӡаныҟәгаҩ хада иҷыдоу ихаҭарнак. Иахьатәи аиԥылара ԥхынгәы имҩаԥысраны иҟоу НАТО асаммит аҽазыҟаҵаратә етап ауп. НАТО амаӡаныҟәгаҩ хада ихаҭарнак ҷыда иҟаиҵаз аҳәамҭала, асаммит ахь Қырҭтәыла ааԥхьоуп. Ԥхынгәы имҩаԥысраны иҟоу асаммит аҳәаақәа ирҭагӡаны НАТО Қырҭтәыла акомиссиа аилатәара мҩаԥгахоит. Акомиссиа аилатәара аҩаӡара ҳарак аҿы шымҩаԥгахо агәра згоит, сгәы шаанаго ала, Қырҭтәыла иамоу апрогресс ахәшьара аҭатәуп. Бухаресттәи асаммит ашьҭахь 10 шықәса ҵит, ари асимволтә ҵакгьы амоуп. Апрогресс ахәшьара аҭатәуп, аусеицура аенергиа ҿыц аҭатәуп. Қырҭтәыла амҩа аиаша шалнахыз иазгәаҭатәуп, ари амеханизмқәа рхархәара мҩоуп. Аӡбара адкылара аамҭа хымԥада аауеит, иҳәеит Џьеимс Апатураи. Анаклиа Ганмухури сынтәатәи акурорттә сезон аан ахырхарҭақәа рацәа рыла еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит. Гыртәыла хыхьтәи Шәантәыла агубернатор Леван Шониа ари атәы аицҳаит Блексиа Арена аменеджмент адиректор даниԥылоз. Агубернатор ишиҳәаз ала, акурорт Анаклиа Ганмухури атуристцәа иргәаԥхаша ԥсшьарҭа ҭыԥны иҟалоит. Аелектронтә музыка ауикендқәа рыдагьы асасцәа ирыдыргалоит еиуеиԥшым агәҿыхратәи аспорттәи уснагӡатәқәа. ЮСАИД-и ҳареи асасцәа рзы аҩнқәа ҳармазеихьеит, асезон ҿыц азы ҳаиқәшәоуп, иҳәеит Леван Шониа. Блексиа Арена адиректор Анна Кавлелишвили ишылҳәаз ала, Чикен Џьорџьи азы Гыртәыла акрызҵазкуа регионуп. Анаклиа Ганмухури амчхара ду амоуп атуризм аганахьала Қырҭтәыла аӡыргаразы. Убри азоуп Black Sea Arena аменеџьмент апрофессионалцәа рыцырхрааны иаҭахыз зегь зыҟарҵа 2010 шықәса аԥхынразы Анаклиа иаҳа атуристцәа аднаԥхьаларц. Аекономика аминистр Дмитри Кәымсишвили ишазгәеиҭаз ала, 2016 шықәса инаркны кыр шықәсатәи адгылара апрограмма иалагоит. Уи абзоурала Анаклиа афестиваль ҿыц еиҿаҳкаар ҳалшоит, илҳәеит Анна Кавлелишвили. Уи адагьы, USAID апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, атуризми абизнеси рҿиара мзызла сынтәа Анаклиа имҩаԥысуеит афестиваль «Анаклиоба». Анаклиатәи иҵаулоу абаӷәазеи аҿиара азонеи аҵак ду амоуп Қырҭтәыла аҿиара мацараз акәымкәа, инеизакны арегион аҿиаразгьы. Ҳара ҳалаҽхәаны иаҳҳәар ҳалшоит идуӡӡоу Америкатә ҩеилахәырак ари апроект ишалахәу, илҳәеит Қырҭтәыла иҟоу Америка ацҳаражәҳәаҩ инапынҵақәа назыгӡо Елизабет Руц Анаклиа даныҟаз. Иахьа уи Америкатә жәларбжьаратә аҿиара агентра апроектқәа ашәышықәса аҳасабтәқәеи аҭынчра акорпуси ахаҭарнакцәа дрыцны Анаклиатәи абаӷәаза аргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа гәалҭеит. Ацҳаражәҳәара ахаҭарнакцәа ирԥылеит Анаклиа аҿиара аконсорциум ашьаҭакыҩцәа Мамука Хазараӡеи Курт Конти, аилахәыра агенералтә директор Леван Ахвледиани. Уажәазы Анаклиа аргыларатә усурақәа актәи ретап мҩаԥысуеит. Анаклиа аҿиара аконсорциум агенералтә директор Леван Ахвледиани ишиҳәаз ала, 201 километр аура зауа аканал ажра иаҿуп. Уаҟа еизыргароуп аҵакыра дгьыл аҿы иҟоу аӡы зегьы. Иара убас аҵакыра дгьыл арыцқьара ҳаҿуп, актәи аетап рашәара анҵәамҭаз ихыркәшахоит. Ԥхынгәы азы арҵауларатә усурақәа ҳалагоит. Ари апроцесс иалагӡаны амшын аҵан аҟынтә 401 миллион акубтә метр ҭыганы, 110 гектар аҵакыра дгьыл иақәҳԥсоит, иҳәеит Леван Ахвледиани. Уи иажәақәа рыла, аргыларатә усурақәа хышықәса инагӡахоит. Актәи аӷба Анаклиатәи абаӷәаза иҭалоит 2020 шықәсазы. Аофициалтә информациа инақәыршәаны, Анаклиатәи иҵаулоу абаӷәаза Қырҭтәыла иалагоу зегь реиҳа идуу америкатә инвестициақәа иреиуоуп. Апроект иалахәуп идуӡӡоу америкатә ҩеилахәырак. Анаклиа аҿиара аконсорциум ашьаҭақәаҩцәа иреиуоу Conti International инаваргыланы, 2017 шықәсазы Анаклиатәи апроект иалалеит адунеи идуӡӡоу атерминал оператор, америкатә еилахәыра CCI Marine. Абаӷәаза аҵакыра дгьыл анылба, Қырҭтәыла иҟоу Америка ацҳаражәҳәаҩ инапынҵақәа рынагӡаҩ Елизабет Руд аҭынчра акорпус ахаҭарнакцәа дрыцны, Анаклиа аҭыԥантәи ауааԥсыра ирзымҩаԥыргоз англыз бызшәа аурок ашҟа днеит. Англыз бызшәа аурокқәа мҩаԥысуеит Анаклиа аҿиара аконсорциум апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аус аҿы ирыцхраауеит аҭынчра акорпус Қырҭтәыла. Анаклиатәи иҵаулоу абаӷәаза аргылара иалагеит ԥхынгәын 24 рзы. Аофициалтә информациа инақәыршәаны, абаӷәаза аргылареи аҿиареи мҩаԥысуеит жәфазак рыла. Инеизакны апроект 201 миллиарда доллар иаԥсоуп. Адунеи аҿы. Ким Чен Ин Аладатәи Кореиа даҭааит. Ким Чен Ин 1953 шықәсазы иҟаз Кореиатәи аибашьра ашьҭахь адгьылбжьаха аиқәшәараҿы ҳәа дахысны Аладатәи Кореиа иаҭааз раԥхьаӡатәи аҩада кореиатәи лидер иоуп. Аҳәааҿ уи Аладатәи Кореиа ахада Мун Џье Ин диԥылеит. Асаммит иалагаанӡа Ким Чен Ин иҟаиҵаз аҳәамҭала аиҩызаратә аиҿцәажәарақәа шымҩаԥысуа дгәыӷуеит. Аҭоурыхтә аиԥылараҿы агәыцәтә абџьар ааглыхра аанкылара иазку Аҩадатәи Кореиа аӡбара иахәаԥшит. Ҳахьеиԥылаз даараӡа сеигәырӷьоит, иҳәеит Аладатәи Кореиа алидер. Алидерцәа реицәажәарақәа ахьымҩаԥырго адемилитаризациа азонаҿы иҟоу аҭынчратә наҟны Ким Чен Ин асасцәа рышәҟәы ианиҵеит. Ари аҭоурыхтә алагамҭоуп, иҿыцу аҭынчратә ера алагоит. Аҩадатәи Аладатәи Кореиа алидерцәа атомтә демилитаризациа наӡа иазкны еиқәшаҳаҭхеит. Ким Чен Ини Мун Џье Ини реиԥылара ашьҭахь ишеилкаахаз ала, ҳазну ашықәс анҵәамҭазы Кореиа аибашьра аформалтә хыркәшаратәы аҳәамҭа ҟаҵаны аганқәа аҭынчратә еиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит. Адемилитаризациатә зонаҿы 30 минуҭ инагӡахаз аиԥылара ашьҭахь аганқәа еицрыдыркылаз адекларациа ишану ала, Кореиатәи адгьылбжьахаҿ аибашьра ҟалом, аҭынчратә ера ҿыц иалагеит. Аҩадатәи Аладатәи Кореиа рыбжьара аибашьра хыркәшан 1953 шықәсазы, аха уи ашьҭахь аҭынчратә аиқәшаҳаҭра рыбжьарымҵацызт. Аладатәи Аҩадахьтәи Кореиа асаммит мшаԥы 27 рзы иалагеит. Аҳәаа иаԥну Мхатә Мунчжом ақыҭаҿы еиԥылеит Аладатәи Кореиа ахада Ман Чже Ини Аҩадатәи Кореиа алидер Ким Чен Ини. Ким Чен Ин диватәан иаҳәшьа гәакьа Ким Йо Чжон. Уи уаанӡагьы Аладатәи Кореиа днеихьан аӡынтә Олимпиадазы. Аҭоурых ҵакы змаз ахҭыс ишиашоу аефирала ицон. Аҩадатәи Кореиа алидер Аладатәи Кореиа ашҟа иааигеит еицырдыруа Ԥхьениантәи ахаџьа, асаммит аан ахада Мун Чже Ин агьама иирбарц азы. Аханатә алидерцәа рҩыџьагьы дара-дара рҵакыра дгьылқәа рҿы иҟан. Аха нас Ким Чен Ин Мун Чже Ин ихатә ҵакыра дгьыл ашҟа днаиԥхьан, аҩадатәи ахәҭа ашҟа ииасит. Анаҩс рҩыџьагьы Аладатәи Кореиа ашҟа инеит. Аҩадатәи Кореиа алидер ауааԥсыра реимадара дшақәшаҳаҭу ааицҳаит. Аҳәаа цәаҳәа усҟак ҵак амам, ауаа рацәа ари аҳәаа ахысра иалагар, аҳәаа зынӡаскгьы иқәаҳгар ҟалоит, иҳәеит Ким Чен Ин. Браво, Трамп, ҳаԥхьаҟагьы убас инагӡала. Еиду Америкатәи Аштатқәа аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ҿыц Майкл Помпео иахьа Бриусель изыԥшуп. Иаша Асенат мшаԥы 26 рзы Помпео ари аҭыԥ ахь дшьақәдырӷәӷәеит. Помпео Бельгиаҟа ддәықәлоит, уи ихы алаирхәоит НАТО адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа реиԥылара. Аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ Бриусель дцаанӡа авизит иазку аӡбара идикылеит. Ари аинформациа шьақәдырӷәӷәеит НАТО иҟоу ииаша амиссиа ахаҭарнакцәа. Майк Помпео НАТО амаӡаныҟәгаҩ хадеи адәныҟатәи аусқәа рминистрцәеи. Майк Помпео НАТО амаӡаныҟәгаҩ хадеи адәныҟатәи аусқәа рминистрцәеи дырԥылоит. Аиԥылараҿы иахцәажәоуп ԥхынгәы имҩаԥысран иҟоу асаммит иаарту ашәқәа рполитикеи Афганистани Урыстәылеи ирызку азҵаарақәа. Бельгиантә ииаша аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ҿыц ааигәа мрагыларахь ддәықәлоит. НАТО аштаб ҩны аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ ҿыц ивизит азы рҽазыҟарҵоит, Майк Помпео ипатреҭгьы кнарҳахьеит. Ереван иахьа аҿагыларатә акциа мҩаԥысуам. Аоппозициа алидер Никол Пашиниан асааҭ 18 рзы Гьумри ақалақь аҿы акциа мҩаԥигеит. Аоппозициа рлидер мшаԥы 28 рзы аҿагыларатә акциа Ванаӡор аҟны мҩаԥигоит. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.